Tassa aatsaannaq oqaloqatigitsiareerpagut Danmarkiminngaanniit dommeriujartortut Jonas Rossen aamma Magnus Tvilling. Tassa taakkua eqqartorpaat nunatsinni pissartanngorniunnermi angutini inersimasuni pikkorinnerit pingasut. Taakkua tassa Danmarkimi Futsal Ligami tassa pikkorinnermi unammisartuunissat, unammisartutut pikkoritsigalutik iligiittut taamatut inissisimasuusut. Tassa immaqa oqaannarsinnaavugut ukiut kingulliit futsal nunatsinni siuariartorsimaqqisoq. Tassani takusinnaavarput tassa Danmarkimi Futsal Liga allaat Champions Leaguemi unammisaqattaarnerit taakku aamma pikkorinnersaasa ingerlattarmatigit. Futsalimi pikkorinnersatta killiffiat assaa qaffasik. Taanna soqutiginarpoq taamatut nalilerneqarnera soorlu uani immaqa holdit pingasut ilaa. Aap. Taamatut nallersuunneqarsinnaasut taama naliliinera soqutiginartorujussuuvoq aamma tupaallannarpoq oqarluaannarluni. Suu. Torrak. Suu. Tassa siumut ingerlasoqarsimavoq. Suu. Kisianni taava Danmarkimi Futsal Ligami arsariaatsimut sanilliullugu oqarput ilaatigut arsaq nammineq illersortarfimmut utertillattaanerullugu arsartoqartartoq kisianni kalaallit isertitseriarnissamut periarfissanik ujartuingaatsiartumik arsariaaseqarnerat nuannarivaat. Assut unamminerup immaqa qiinganerusumik allaat ingerlasarnerani tamanna sunniuteqarluni taamaattumik nuannarivaat taamatut aamma isertitsiniarusussusilimmik. Aap. Tassami kalaallit arsariaaseqarput ila immaqa oqarani ulapinnerujussuusaramik soorlu arpasaqattaaginnangajaavillutik taanna tassa soqutiginartuutippaat ilaa ukua. Suu. Naliliineranni. Kisianni aamma tulluusimaarnaq. Arsartut tassami aamma eqqartutsiarparput dommeriunerminni una malugisatta ilagigamikku dommeriunerminni periarfissiisaqattaarput arsartut isumaqataanngippata dommerip paalagiineranut arsartut isummersinnaatittarpaat uani aamma taamatut ilaa sakkortuumik unamminermi tillerneq qaffasittorujussuusarmat. Aap. Taamaattumik taanna sukataarnerup pianik imaluunniit arlaannik iluaalliuteqarluni immaqa oqaasertalersuineq. Ja. Ilaatigut aamma sakkortulaarsinnaasoq kisianni sukataarnerup pianik tamakku pisut inissaqartikkusuttarlugit ukua dommerit. Aap. Oqaluttuarivaat. Mumereernermi arsaannerat maannakkut ingerlalerpoq. Aputsiaq Andersen akornusiilluarpoq. Aajuna aamma periarfissarujussuaq. Tak, tak. Tassa muminnermi. Lars Ole Olsen periarfissarsilluaqqikkaluarpoq aasiit. Oqaloqatigiinnerat immaqa IT-kkut suli 5 minut periarfissaralugu arsaaffimmut isereernikuupput. Aap. Eqqartuerujussuarsimanik. Naluara aaqqitassat immaqa annertoorujussuarsimanngimmata. Suu. Kisianni aamma minutsi ataaseq qaangiummat aamma T-41 aamma unammiffimmut iserpoq. Aatsaat ilaatigut siggartoqareeraangat ilaanni. Aap. Apuuttoqartarnera. Nimo Thomsen periarfissarsiorpoq. Unali Mikko Mathiassenip akornuserpaa. Sinaaniit Jørgen Kreutzmann. Arsamik aallartitsissalluni piareerpoq. Målit qulaallugit René Lynge Thomsen isertitseriaraluarpoq. Simon Thorleifsen maannakkut T-41 måliini isersimavoq. Tassa aamma arsarluaqisoq. Ilaana. Målit saanniit IT-79 arsamik aallartitsivoq. Teqeqquaniillu IT-79 arsamik aallartitsissaaq. Ilaannikkut isikkamik angumereqqarluinnarlugu annaalersutut isikkoqangajassinnaasoq Nimo Thomsen uteriisernermiut tunniuteriataagai iligisaasunik aamma ilaatigut periarfissarsissutaaleriasaarsinnaasarput. Jørgen Kreutzmann aporneqarami. Aap. Taanna. Kisianni ajornerusimagunanngilaq. Aap. Arnanilaarsimagunarpoq. Paarlatsissamaatininngaanniit ikiuukkiartortoqarnissaa pisariaqanngitsoq. Uuma assut pisigisatta ungataani Vilhelm Lysgaard ilisimatitsivoq. Arsaq manngermammi eqqortittut soorunami maluginngitsoortanngilaat. Teqeqquaniit aamma IT-79 arsamik aallartitsissaaq. Jaani Stock periarfissarsiorpoq. Sinaaniillu T-41. Minik Amundsen aallarsaraluarami. Aap. Aamma arajutsigunanngikkaluarpaa unami taqqanut kinguneqassava. Arsaq nassatariarnera iluatsinngitsooraraluareerlugu Nimo Thomsen isertitseriaraluarpoq teqeqquaniit. Tassa assut mumereernermi IT-79 målip tungaanut periarfissanik ujartuinerujussuanngortutut malunnarpoq. Misigisaqattaarniarlutik tassa immaqa. Suu. Kisianni aamma qularnanngitsumik T-41 eqqartorluarsimassavaa Nimo Thomsenip sukkulluunniit Ilaana. unitsinneqartarnissaa ila. Taanna sakkuulluartarmat IT-79 tungaaninngaanniit. Siumungaatsiaq Lars Ole Olsen aamma niaqormikkaluarpaa. Imaluunniit Johannes Stock. Johannes Stock, aap. Lars Ole taakkua pingajoruttormat. Taajaaginnartarlugu. Uffa isersimaqataanngitsoq massakkut. Aap. Tassa Lars Ole sukkasuujugami. Suu. Aamma. Minik Amundsen, saaffiup sinaatigut, qeqqatungaanut ingerlatitaarlugu. IT-79 tunioraannera ataqatigiinnerulersutut ippoq, tunniuteriakkat sakkortuut toraarsisut. Maani mumereernermi naammassilluaqattaarpaat. Tassa. Niklas Sommer. Marco Lynge. Simon Thorleifsenip angumeeqqarluinnarpaa. Aamma inissilluaraluarpaa Marco. Ilaana. Kisianni tassa Simon Thorleifsen sukkagallartillugu. Arsaq isinngitsoq. Sinaaniit. T-41 arsamik aallartitsissaaq. Marco Leibart takuallaanngikkaluarparput først. Suu. Første halvleg. IT-79. Aap. Sartua aamma tusakulasarput ila isersimatillugu. Arsaq IT-79-ermiunit attoqqillanneqarsimavoq. Taamaattumik teqeqquaniit Søren Christiansen, takanna arsamik aallartitsissalluni piareerpoq. Marco Lynge. Minutsit pingasut siulliit tassa ingerlareerikatapput mumereernermi. T-41 marloraaqqavoq, IT-79 ataaseraartoq. Marco Leibert. Assigiigaluarpoq. Arsarlu eqqornerliorlugu. Mik Mathiassen. Aputsiamut. Aputsiaq saneqqussinnaavai. Nakkaak. Periarfissarsillualeraluartoq Niklas Sommerip. Asserpaa. Akiani tassa Søren Christiansen aamma piareersimagaluarpoq. Periarfissarsingajavikkaluarpoq Marco Leibert. Taanna iluatsinneqarsimasuupput tassa IT-79 isertitaa apperneqassagaluarpoq taamatoqqissaapalaa. Suu, taamatut pajaaq ittumik muminnissaq sioqqullugu IT-79 isertitsigami. Marco Lynge. Periarfissarsiorlualersoq. Søren Christiansenip akornuserpaa. Minutsit sisamangajaat tassa ingerlareerikatapput mumereernermi. Pinngitsoorani uani unamminermi ajugaasoqartussaavoq. Leibert. Aputsiaq Andersen. Illuatungaani. Nakkaak Malik Mikaelsen periataapallappoq uani. Marcomut inissaqarpoq. Simon Thorleifsen. Inorsingajavippaa uani. Kakkaak Inussivik ulikkaarluinnangajaqqavoq. Issiavissaasinnaasut tamakkingajaqqapput. Aana periarfissannguutilernerpa T-41-mut. Minik Amundsen. Målip saneraannut tutsiinnarlugu arlap siulliuniuffiginerani takanna IT-79-imiit Niklas Sommer. Sommer. Kanaarpoq kisianni ajornerusimagunanngilaq. Sivitsorianngitsoq piareeqqissinnaarpasippoq. Tamaviannguat arsamik siulliuniuterrassuataaramik. Nimo Thomsen. Periarfissarsiorpoq. Julius Motzfeldt. Siku Fleischer. Qanormita una periarfissaq atorniassuaat. Minutsit tallimat ingerlareersimapput. Periarfissaq Nimo Thomsen. Isertereersinnaavaa, Simon Thorleifsenili inissisimalluarpoq. Periarfissarujussuaq. Kisianni Simon Thorleifsen unammersuarneq aallartimmallu arsarluaqattaarpoq assorsuaq. T-41 maanga killinneranut pissutaaqataasoq aamma. Aap. Siku Fleischer. Utimut. Malik Mikaelsenimut utertillugu Sikumut. Malik Pedersen. Qanormita. Tunniuteriangartoqarsinani. Johannes Stock. Tunisissaarutingajavikkamik T-41-miut. Aajuna. Johannes Koch, isertitsigaluartuinnaqqissaaq, målini pasuillugit, tamaasa eqqorlugit. Arsaq tallimat attorneqaraluarpoq sikkartoqaranili. Assa. Assa. Tina Fogh, tassa tamannguaq akiupput. Suu. Naatsuussutarineqaraluarlutik. Assa. Johannes Stockip pitsaaqqinnaamut Tina Fogh inissingajalluinnaqqissaarpaa. Suu. Aatsaat iluamik pissanganarneruleriaannassagaluarpoq. Ilaana. Malik Mikaelsen. Tuuliup illuatungaanut tunniuteriakkani iluatsinngikkaa, kisianni Tina Fogh-ikkunni anisinneqartoq, IT-79 ilummut isimmitsereerput. Imup. Nammilluaannaqalugu kisianni måli qulaallugit. Simon Thorleifsen. Aputsiaq Andersenimut, Aputsiaq anisimammersulaarnikuuvoq. Kisianni tassa ilaminit kinguaqqanerulaarluni inissisimasarami. Tassani suliamik naammassinnilluarput. Ai. Aajunali tunoqqutilaarlugu arpattoq Mikko Mathiassen isertitseqqaartortartik. T-41 isertitaa siulleq Mikko Mathiassenip aappaa Lars Ole Olsenip isertippaa. IT-79 isertitaa Marco Lyngep isertitaralugu. Mumereernermi suli isertitsisoqanngilaq. Isertitat pingasut maannamut pisut tamarmik muminnissaq sioqqullugu pipput. Uu, målilineqanngitsut Aputsiaq atorluangajaavippaa. Tassa minutsit arfineq-marluk ingerlareerput suli isertitsisoqarnani uani mumereernermi. Kakkaak kisianni. Suu. Pikkunaq. Assut. IT-79 pulammakanniarnera tassa T-41 akiorluaramiuk assut. Ilaana. Tassa aamma eqqarsaqqissaartinnissai aqutsisuata Malik Christensenip eqqumaffigisorujussuugamigit. Tassa finalemi mumittoqarnerani T-41-meersunik aammalu IT-79-meersunik apersuilaartussaavugut. Kisiannili uunga unamminermut piareersarnerminni eqqarsaataat allamut saannginnerussammata Malik Christensenip kissaatiginikuuaa aatsaat una naammassippat apersorneqartussat nammineq saaffigiumaarini. Tassa eqqarsaqqissaaginnavinnissaq uunga unamminermut eqqarsaatit. Aap. Sammiinnaavinnissaat uani aamma T-41 eqqumaffigisorujussuuaa. Ila Taannguaq Mørch maannakkut isersimaqataavoq Marco Leibart. Malik Mikaelsen. Uani arsaq anitinnagu T-41-miut kingulliullutik arsaq attoqqillassimavaat. Finalemi unammiumaarput nalunaaqutaq sisamanut B-67 Nuuk aamma Nagdlunguaq Ilulissaninngaanniit. Unammineq pikkunassaqaaq. Ilaana. Una aamma pissanganarluinnartumik ingerlavoq. Suu. Marco Leibart. Målimik ataatsimik siuaqqalaarneq illersuinnarniassallugu Qajannangajassinnaavoq. Aap. IT-79 isertitani ataatsimik ilaqqissaguniit suli eqiallangaatsiaannariaagami. Aap. Tassami isertitseqqippat ila piumavallaalerni IT-79 aamma imaat quliuttoorsinnaagamiuk. Suu. Richard Kramer Lassen, Peter Danguaq Mørch. Tassa arsaq tigumminera immaqa 80-20-miipajaarporluunniit procentinngussangaanni IT-79 80 procentimik arsamik tigummilluni. Maanna mumereernermi minutsit qulingat tikillugu maannamut ingerlanneqarnerani. Isuaniit. Ole Tandit. T-41 arsamik aallartitsissaaq. Nimo Thomsen. Malik Pedersen. Aamma Malik Pedersen. Unammisut naligiikkallartilerlugit. Isertitsivoq. Tassa periarfissat taakku. Aap. Ujartukkatik iluatseriataarpaat IT-79. Sukkalluinnarpoq Qilaqaaq Malik Pedersen. Sinaaniit IT-79 arsamik aallartitsissaaq. Jørgen Kreutzmann. Malik Pedersenimut. Aamma sinaaniit arsamik aallartitseqqissapput. Minutsit quliujunnaarput unamminerup naammassinissaanut. Kaak sakkortungaatsiartorsuarmik arsamik eqqortikkami. T-41-mi arsartut ilaat. Paul Tuuma Kuku. Aavatsioq. Piareeqqilivippoq. Jørgen Kreutzmann. Aatsaannguaq nallakarfiata nalaa allartinneqaqqaalaassagami. Nimo Thomsen. Taamaasilluni unammineq aallartimmalli IT-79 siullermeerluni uani unamminermi siuarsimalerpoq T-41 1-0-mut 2-1-imullu siuartareersoq angusinnarlugu. IT-79 maanna pingasoraarluni siuarsimalerpoq. Tamanna soorunami immaqa eqqissiallaataassaaq. Suu. Kisianni eqqissinissamut suli pissutissaqarpallaanngillat, tassami. Ilaana. Unammineq suli minutsit qulingajaat ingerlasussaavoq. Jørgen Kreutzmann. Mikko Mathiassen tigummigamiuk. Aatsaat uani mumereernermi frisparkiliortoqarpoq. Aamma T-41 imminut illersugaatsiarluni imatut. Aap. Qanimut apoqattaaffiuallaanngitsumik. Mumereernermi piffissap sivisunersaa maannamut ingerlagami. Siumut tunniuteriaraq Søren Christiansenip iluatsinngeqqalaarpaa. Malik Pedersen, qanormita iliuuseqarniassava. Sinaaniit T-41 arsamik maannakkut aallartitsissaaq. Nikku Mathiassenip kingumut Søren Christiansenimut, Simon Thorleifsen. Piukkuuttakkaluarpoq Simon Thorleifsen siuaqataanikuummat. Aap. Arsaq aninikuunngitsoq nammineq isimmillugu siumungaatsiaq isertitseriassutigisinnaajunnaaraluaramiuk. Ummiukkaluarpaa immaqa. Minutsit qulingiluaajunnaarput. Bronzennanniunnermi piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Uku unammisut naammassippata unikaallakkallalarumaarpugut. Kisiannili finale aamma pissanganassagunaqisoq. B-67 Nagdlunguullu unamminerat aallartileriarpat aamma piareeqqikkumaarluta finalemi imuminnermi IT-79-imeersunik aammalu T-41-meersunik apersuiumaarpugut. Niklas Sommer. Kingumut Ilataannguaq Mørkimut. Erik Mikkelsen. Niklas Sommer ajunngivissumik isertitseriaraluarpoq. Simon Thorleifsenip piareersimalluarpoq. Uani arsap siulliuniuffiginerani attorneqarani aninera kingorna. Orluffiup nalaani aallartinneqareerpat Malik Mikkelsen arsamik aallartitsiumaarpoq. Tassa Lars Olep ukua unammisuni immaqa amerlanerpaartaat nalunngilluarpaa tassa kingullertigut iligisaramigit. Maani Nuummiikkallarnermi. T-41. Maannakkut. Periarfissarsiorluni aallartippoq Nikku Mathiassen. Aputsiaq Andersenimut. Una iluatsinngitsoorneqarpoq. IT-79 massakkut nukinngutissaqanngilaq. Aap. Unamminermi siullermeerluni siuaqqavoq T-41 siuaqqaseqattaaqqaartoq. Arsaq tallimik attoqqillanneqarsimavoq. Attorneqarfiata nalaaniit arsaq aallartinneqassaaq. Simon Thorleifsen. Piffissaq immaqa sivisuallaanngitsoq ingerlareerpat. Oo. T-41. Team timeoutimik piumasaqarsinnaanngulissagunarpoq. Tassami piffissaq ingerlavallaartinnagu angummateqqinniarnissamut arlaatigut iliuuseqartariaqalersinnaagamik. Dommeri siggarseeqqaalaariarlugu. Minutsit arfineq-marluk sekundillu 20 amigaataapput bronzennanniunnerup naammassinissaanut. Simon Thorleifsen arsaarneqangajavippoq. Sinaaniilli T-41 Arsamik aallartitsissaaq. Uanngaanniit isertitseriartoqassanerluni, kisiannili Simon Thorleifsen aamma inissilluareerpoq. Hans Christian Dante Potter, kingumut Ilitaannguaq Mørch, Malik Mikaelsen, Ilitaannguaq inissarsilluaraluarpoq. Simon Thorleifsenili piareersimalluni. Aana periarfissaq. Takkutileraluarpoq Aputsiaq Andersenimut. Assorsuaq arsalerillaqqippoq. Arsaqartitaaginnaavissimassaaq. Aap. Peroriartornermini. Nimo Thomsen. Christian Dante Potter. Periarfissarsilluaraluarpoq. Mikko Mathiassen, arsarlu iluatsinnagu kisianni T-41 illersorpallaarunnaamilluni IT-79-ip måliisa tungaanut aallarussillattaanerulerpoq maannakkut. Qanoq iliallakkunik aamma periarfissarsilluariaannaapput. Aajuna. Unitseriarnerani aajuna. Aammalumi. Målit napasuat. Eqquinnarlugu. Paul Tuuma Kuku. Isertitsingajalluinnaqqissaarpoq. Mumereernermi periarfissat iserteriakkat målit napasuinnaq tuttut aappaat. Isinngeqqaqqarluinnartartut. Malik Mikaelsen periataalluarnermigut attoqallakkamiuk aamma arsaq taamaalilluni. Målit napasuat kingulliulluni eqqorneqarluni. Kakkaak. Tassa IT imaluunniit T-41 imminut upperiinnartariaqarpoq angummateqqinniassaguni. Ilaa periarfissaqarluarpoq. Aap, kisianni Nimo Thomsen. Uku amerlanerupput. Qanoq atorluarniarnerpaat. Teqeqquaniit IT-79. Arsamik aallartitsissaaq. Oi, tassa Nimo Thomsen isertitseqqippoq sakkortoqisumik. Uani bronzennanniunnermi naligiiffioqisumi una aalajangiisooqataaqataariaannaavoq sakkortoqaaq iserteriagaa. Team timeout. Team timeout, T-41 piumasarivaa. G2-mi Kaaliisissooq, paarlatsissooq, mini paarlassooq. Kaalilu. Taava massakkut ila eqqarsarluarluta forsvarimiuna målerfigitittaartugut tunuarsimavallaaratta. Siuaallaqqilaaraangatta uagut arsalertarpugut. Arsaqqinnerulaarsinnaavugut. Qiimmalluta. Taava nikalluana taava qummut suli. Isumaqatigeereerpugut suli arsarniarluta. Qummuinnaq, qummuinnaq. Isaatilaartigit. Isiliivippoq, isiliivippoq suli. Aamma, aamma. Tamakku tassa, aporlugit. Aporlugit, ikilaarta. Hej. Tunuarterpallaarata. Takuuk, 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 hej. Qunusoqaqqissanngilaq, aportassuugut ingerlaannaq. Qunoriartarat. Tassa imminut upperiniaannartariaqaramik. Suu. Aamma sassasinnerullutillu qunoriartaratillu akiuunnissartik taanna isumaqatigiissutigerpasippaat. Tassa ukua isertitat kingulliit inissaq annertunngitsoq atorlugu iseramik. Nimo Thomsen. Arsaq unikaallappat dommeri Aallaqqaatigillartussaassannguatsiarpoq. Aatsaaginnaq pisoq frisparkiusimasinnaagaluartoq. Suaarpallakkami fordel. Unigatik ingerlaannassasut. IT-79 frisparkertussaasimagunaraluarami taamaassappat T-41 frisparkertitsinerisa sisamaat. Aajunalumi siggalerpoq. Immaqaluunniit siulleq. Aap, T-41 frisparkertitsinera siulleq IT-79-iuni pingasoriarluni. Aap. Maannamut frisparkertitsereersoq. Minutsit tallimaajunnaarput. Bronzennanniunnermi piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Erik Pedersen. Nemo Thomsen. Tassami periarfissarsitilluartugu. Benny Lynge Thomsen. Tunillualaavippaa. Tassa ilimanartorujussuanngorpoq. Narleriarluni kinguaqqaneq misigisaqarlugu uani unamminermi. Suu. IT-79 ukioq manna bronzennassinnaajumaartoq. Kisianni tamatuma tikinnginnerani T-41 akiuulluaqaaq. Tuiatigut tassuuna pattalaartariaqarpoq. Nemo Thomsen periarfissarsiorpoq. Sinaaniit IT-79 arsamik aallartitsissaaq, minutsit sisamat kingulerupput. Unamminerup naammassinissaanut. Unammineq naammassippat uagut unikaallakkallalaarumaarpugut finalertussat piareeriarpata. Inussivimmi toqqaannartumik malinnaanerput nangikkumaarlugu. Ukua bronzennanniuttuusut T-41 aamma IT-79 finalemi mumittoqarnerani oqaaseqartilaarumaarpagut. Aamma unammersuarnermi ingerlasimanertik aammalu piffissaq tulliuttoq eqqartulaarniassammassuk. Tassa illup iluani arsaannermi pissartanngorniunnerit taamaasillutik arsaannermi naammassilerput, kisianni futsalimi nunanut allanut unammisartunut toqqarallakkat maajip naanerani Nuummi sungiusaqatigiissapput. Imaassinnaavoq U19-ini inuusuttunut nunanut allanut unammisartut tassani sungiusaatigalugu unammigaat. U19-it inersimasuniilluunniit immaqa sukalanerungajallissinnaasut. Aap. Unammiumaarpaat. T-41 periarfissarsiorpoq. Nick Lyberth. Aajuna periarfissarsigaluarpoq aamma arsap siulliuniarfiginerani Malik Mikaelsen eqqorneqarpoq, taannalu frisparkiuvoq. Minutsit pingasut sekundit 36 amigaataapput. Tassa frisparkiliullattaalerput T-41-kkut. Aamma tassa qanilligamikkit akeqqatik. Suu. Tassa team timeouternermi eqqartugaa taanna qasukkaamisoqassanngitsoq. Aap. Aamma ilimanassaaq powerplay immaqa arsartoq målimiissinnaasunngorlugu. Aap. Akueriaannaagaat. Itsi Andersen. Tassa misiliisariaqaramimmi aamma. Suu. Allanngueriassallutik. Kisianni team timeoutereernikuullutik. Aap. Iluminni arsarnerup arlaatigut unikaallannerata nalaani taamatut aaqqiisoqassappat T-41 iliuuseqarniartussaassagami, orluffiup nalaa allartinneqaqqaalaarallassaaq. Toqqaannaq iserteriarneqarsinnaavoq. Tamanna toqqarniassanerpaat imaluunniit Marco Leibartimut tunniussinnarlugu Markup nangitassanngorlugu tunniuteqqinniarnerpaa. Kakkaak Marco Leibart assersuisut akulloqquteriasaaraluarpai. Aap. Minutsit pingasuinnanngorput unamminerup naammassinissaanut. Marco Leibart. Aamma mianersoqqussummik nittaaviginninnermik una kinguneqartussaavoq. Tassalu Minik Lyberth. Nittaavigineqarpoq. Allarterisoqaqqaalaarallassaaq aamma. Inussivik aamma kiattorujussuugami qanorlumi aamma arsartunut kiak. Suu. Inunnik ulikkaavippoq tassa issiaviusinnaasut. Maanna tamarmik inoqannguatsiarput. Kakkaak. Nipiliorfiussagunaqaaq finaali. Suu. Inussiassaaleqinanngilaq. Inussivik inussivissaavoq. Ida Taannguaq Mørch arsamik aallartitsissalluni takanna piareerpoq. Minutsit marluk, sekundit 39 amigaataapput. Målit nikingassutaasut pingasut angoqqeriarnissaat T-41-mut ajornakusoortorujussuuvoq. Målit. Oj! T-41 isertitseqqippoq. Akku Jens Jeremiassen isertitsisoralugu. Kakkaak. Suli piffissaqarpoq T-41. Målit nikingassutaasut marluk, minutsit marluk, sekundillu 21. Naligeeriartoqarsinnaavoq taamaalilluni sivitsuineqassaaq. Taamaattoqariataarsinnaappat. Aana immaqa. Johannes Stock isertitserialersoq asserneqarpoq. Uala. Ala. Periarfissarseqqingajalluinnaqqissaarput. Nimo Thomsen. Erik Pedersenimut. Sinaaniit T-41. Aallartitsissaaq, minutsit marluinnaapput unamminerup naammassinissaanut. Aamma teqeqquaniit T-41 arsamik aallartitseqqissaaq. Piffissaq sivisuallaanngitsoq, piffissaq sivisuallaanngitsoq ingerlareersoq. T-41. Malik Pedersen. Periarfissarsiuleruttortoq. Maliup. Malik Pedersen. Uani unamminermi aappassaa isertitsilluni. Målit nikingassutaasut pingasuulerseqqippai. Eqqartuleruttorlugu piffissap sivisuallaanngitsup iluani T-41 isertitseqqissinnaaguni suli pissanganeq. Aap. Isiginnaartunut tunniussinnaagaa aamma. IT-79 arfinilingaartillugu isertitsisuuvoq nummer 11, Malik Pedersen. Frisparkertitsinerit tallimaat T-41-minngaanniit unamminermi uani mumereernermi arsaannermi. Suu. Tassa minutsit qulit ingerlareersut aatsaat T-41 frisparkiliorpoq. Taavalu taakku frisparkiliornerit tassa aatsaat uuma unamminerup immikkoortuata aappaata affaanut killereernerani piliaallutik. Aap. Sukkaannaq tassunga killeriataarpoq. Qanoq T-41 akiseqqeriassava? Immaqa una. Aputsiaq Andersen aamma målit saneraanni arsaq tutsiinnarlugu. Malik Mikaelsen, Nimo Thomsenip. Siumut periartuusaarnera kunnattoortitsivoq, taamaalilluni IT-79 anisimmagu arsaq siumut naloriunneqarpoq. Arsaq Søren Christiansenip kingulliulluni attoramiuk. Taamaattumik målitsaanniit IT-79 arsamik aallartitsivoq. Ain Julius Motzfeldt periarfissarsisoq. Taakku. Nammineq arsaq ingerlateqqilaaginnarpaa Nimo Thomsenip uani unamminermi. Pingajussaa isertitsimmat assooqarsinnaalerpugut IT-79 bronzennattussanngorpoq. Aap. Unamminerulli ilarujussua sivisunersaa T-41 akiuulluaraluaqaaq. Arsaq inissereerpat minutsit ataaseq sekundit tallimat amigaataapput. Nimo Thomsen assut nuannarineqartarpoq. Assut. Meeqqani aamma. Aamma arsallaqqilluni, arsallaqqiinnanngilaq timersortartorpalaartumik pissuseqartuugami. Aap. Aajuna. Lars Ole Olsen periarfissarsilluaraluarami. Taakku isiginnaartut malugivaat arsaq qanoq manngertigisoq. Asuluunniit qanittuararsuullugu. Aap. Arlannguaq eqqortippoq. Sekundit 40 amigaataapput. Nimo Thomsen, arsaq siumut siumoorpallaanngilaraluarlugu. Taamaattoq tunniutiinnanngeqaaraasiit. Aputsiaq Andersen. Søren Christiansen periarfissarsitilluaraluarpaa. Paul Tuuma Kuku siuaqataasinnaatillugu. T-41 maannakkut arsarpoq Simon Thorleifsen anisikkallarlugu. Qulaatsingajalluinnaqqissaarporli taamaattumik teqeqquaniit sekundit 13-iinnanngortut IT-79 arsamik aallartitsissaaq. Nummer 10-nngorput SAK, nummer 9 UB-83, nummer 8-nngorput Nattoralik Paamiut, nummer 7-nngorlutik I-69 Ilulissat, nummer 6-inngorput N-85 Narsaq, nummer 5-inngorput Young Guns Futsal Nuumminngaanneersut, nummer 4-nngulerput T-41 Aasianninngaanneersut timersoqatigiiffiup futsalimi angutini nersimasuni maannamut angusaasa pitsaanersaat taavalu nummer 3-nngorlutik bronzennapput IT-79 Nuumminngaanneersut. Muminnermi T-41 siuaqqavoq marloraaqqalluni. Taavalu mumereernermi tassa IT-79 arsarluarnerulerluni unamminerup taamatut inissinnera namminneq akisussaaffigilluarpaat. Pilluaqquagut. Aakakkua nuannaartupilerujussuupput. Kisianni aamma T-41 pilluaqquarput. Ilaana. Tasanartumik angusaqarnerani. Nummer 4, IT-79, nummer 305. Taava imminnut qujaffigereeriarpata uani unamminermi arsarluarnerpaaq nalunaarutigineqassaaq. Nimo Thomseniuinnariaavoq aasiit. Suu. Assorujussuaq IT-79-ip ukioq manna iluaqutigivaa. Aap. Kisianni aamma Malik Pedersen aamma. Aap. IT-79-ip unamminermi ilaaqqillualerneranut aallarniilluartorujussuuvoq sukkasuumik saassusseriasaarnikkut isertitsigami aammalu Malik Pedersen marloriarluni isertitsilluni. Immaqalumi isertitaq pingaaruteqaqisoq isertitsoq. Suu, aallartissutaasutut taaneqarsinnaagami Malik Pedersenip isertitsinera. Kisianni tassa ilimanarnerpaalluni Nimo atagumi. Unamminermi arsarluarnerpaaq tulluuqqarneqarpoq. IT-79-iminngaanniit nummer 9. Aap, aap. Suu. Taanna assortoruminaappoq aamma ilimanareerami Nimo Thomsen bronzennannerani iliilu ilaqutaalumi pilluaqquagut. Immaqa quttasertoqarpoq. Oqiliallattoqarlunilu. Tassa bronzennanniunneq taamaasilluta malinnaaffigereeratsigu finalertussat nalunaaqutaq sisamanut aallartileriarpata maani timersortarfissuarmi Inussivimminngaanniit malinnaanerput aallarteqqissavarput, maanngaanniit qujagallarpugut taava finalertut muminneranni ukua bronzennanniuttuusut arsartuisa ilai aamma oqaloqatigiumaarpagut maanngaanniilli unikaallakkallalaarpugut.